Okay, angsi alam aphan akero pilo. Dak do-an atum Hemphu Jisu Khristo avi pen kedamtang party lapen ingjir atum, ipu atum kadokave aphan sitame Jisu amen pen nangkardom pilo, kardom. Arnam alam, ke Arnam alam pen pini neli nanglong vanglo. Itum girja apor ateng te judet nangpon nangke di. Sitame botor pen apotsi lason manlo pon. Nelitum malom suning chepaningding lonang. Neli kaprek alam nangtum along neli vanve, neli methang kethek ta thangta ave. Sitame Bible pen itum aphan kopisi kepudam ma, labangso alam pen le ilitum lain lain ning chepapli seloi lonang. Lasi nanglitum along Bible dole pute nangtum neli along nangpudun tha. Mathi ketok alo 13 angdengso 25 pensi neli vanlo. Gospel Matthew chapter 13 verses 25 pensi neli vanlo. Lahai apot pini nangtum along neli kevan. Lahai apot nang ilitum charli chot lonang. Nanglitum longpetlo ma? Jongsi longpetlo le pute neli kadokave apharman neli pori pidetpo. Ningve isi monit atum amek jangklip ahut, kotur atum vangsi sok chipli angbong non pilare chili rik tekangsi damjuilo. Kadokave punang, amen. Labangso alam pen itum aphan kopisi kepudam? Labangso chithi, labangso alam pen ajok itum Christian achithi along kenang kopi do? Labangso alam le pini ilitum charli dam lonang. Ladak son phli pensi neli nanglitum aphan vanlo, lahai apot si. Lapen a-line ta neli son phli thakdak, nanglitum ningbi tha. Monit atum amek jangklip ahut, kotur atum, monit atum amek jangklip ahut, lale isi lo. Hini ke kotur atum vangsi. Hini lo, kethom ke sok chipli angbong. Di, kopilo keklem ke, non pilare chili rik tekangsi damjuilo. Son phli. Di, son phli alam ladak pini nangtum along kevan. Lasi labangso son phli alam pen apot, nangli lapen neli chethe along Arnam karjong pen kopisi palam sujima lale ilitum chonghong lonang. Neli Arnam ardom delo. Scripture reader pen ajok neliphan Arnam nang-ardom pilo pusi neli ongdung ahirjume longlo pusi ning chethelo. Kethan dam lonang, number 1 ladak pilo kedo pulote monit pu alam do. Di, son phli ke lahenlo, monit pu alam do, non pilar, sok chipli, lapen hidi, mate longle alam do. Lasi ladak korte lapen ingjir atum labangso alam pen ajok ilitum Christian achithi along kenangsot thepik. Lapen labangso alam ilitum kelang dam abang ke langdam phru phru kalidet nang. Labangso alam athe arnopik. Lapen itum chipu dam pame nangji. Arlo lut pame nangji. Lapen itum chini pame nangji. Lasi ladak son phli alam kechengsi nangtum along neli kevan ke lahenlo monit. Ladak kipu hala amek jangklip amonit atum komat aphansi pudam? Di, nanglitum Bible le langnon haladak. Dak lason si pulo ningve isi monit atum amek jangklip. Hala monit atum akam ke pilo, number hini ke amek jangklip. Sitame halaso amek jangklip amonit komat aphansi pudam? Dak Bible along ilitum langdam le pute, labangso monit atum ke nangli lapen nelitum aphan. Nangli lapen nelitum aphansi kepudam. La monit atum ke nangli lapen neli Christian pu kechipu atum. Hemphu Jisu Khristo aphan kroisi, alangli hukum along, alangli hukum ateng kereng, alangli kethan alam atengsi amethang achethe akengkam lapen ok akengkam kachejor atum aphansi Christian pusi pulo. Lasi halabangso Christian atum aphansi bangso amonit pusi dak sungdam. Si korte lapen ingjir atum, pini labangso achethe along ilitum karjong anat, alangliphan kekroitang atum, mate Christian kipu atum karjong achethe along itum mek jangklip dokok pen apot. Pini labangso alam pen Hemphu Jisu Khristo itum aphan lamlir pen labangso alam kevan ke lahenlo. Lasi Galatia along angdeng 6 angdengso 9 along jongsi ilitum langji pulote ladak theklongji. Lasi ili akam keme keklem lakledet lonang. Pima ili keklem u-edet lote mo arnisi achikpet apot ili rot longji. Amen. Wan ya lang pujume dudi. Si pini ili Christian atum karjong achethe anat ili mek jangklip asonsi kedokok pen apotsi pini Arnam alam pen itum aphan Halabangso amek jangkli pachethe along itum aphan kibu ason nangpardeng. Sikorte lapen ingjir atum, kosonsi ilitum mekta. Karjong achethe along amek kejang pulote kopilo pulo tangte, Arnam ahukum ateng pen ili kedode. Arnam itum aphan kethan ateng pen ilitum kengkam kachejorji. Halaphansi kipu nang. Ilitum karjong achethe nang amek jangkli. Kekroi hoi pen kedo. Di, ahokpet kekroi thirklong pen. Ajat kechung evang sitame karjap thik kedoji aphan ilitum kachepathik pen kekroi kalidet pen apotsi pini labangso alam nangli lapen neli chethelo. Mek jangkli. Sikorte lapen ingjir atum, lason akekroi along achethe along jongsi ilitum mek jangkli si dolo le pute, hirmime asat itum along kevang duke, itum ke achak un-edet. Pini atur kimi amondoli atum kekroi avepin apot pule neli labangso alam kevang kali. Atur kimi amondoli kali, Khristo amondoli aphansi kepudam labangso alam kali. Lake kewal not only for atur kimi a-church aphan det kali, bonsitame Khristo amondoli aphansi kepudam. Lasi korte lapen ingjir atum, ilitum amondoli along, Khristo amondoli along ilitum pirthe alam jongsi ilitum langdam pulo tangte non ke pirthe pirmeme nangklangbomlo. Ne Christian pu kachipu manghumeme atum vangbomlo. Ilitum jongsi karjong achethe anat mek prangra dode, Arnam alam kecharli pen ajok, hastro alam ining kebi pen ajok, kekroi thirklong pen ajok jongsi ilitum dode pulote, lason amek jangkli bedu ke ilitum kepilo, krepdet. Non China det jongsi nangtum langdam pulo tangte Jisu vangvelo pusi bangke kroi penang atum. Church of Almighty God pu, Eastern Lightning Church pusi pulo, hala itum kepilo. Jisu vangvelo, Jisu vangvelo, second coming Jisu vangji pu vangvelo. Arlosopi amen pen. Di Liang Shangbin pu, female Christ pu. La chokpoman. Lasi korte lapen ingjir atum, lasi ilitum kekroi achethe along jongsi ilitum mek jangkli pulo tangte, ilitum akesung dokokji. Number one. Number two ke lahenlo, non pillar. Korte lapen ingjir atum, dak Bible along itum aphan non pillar pu aphansi kepudamlo. Ili simply pen, general pen ili langdam pulote non pillar ke pilo. Isi sok ajo nangkechingjok abap athelo, jitu athe itum aphan akenang ave. Itum aphan akenang ave, non pillar ke itum aphan akenang ave lake. Non pillar itum asok along therap rap tahai mene. Sitame labangso non pillar achethe ke itum aphan kam ave, halabangso asok keme aphan palangnoji aphan. Lasi korte lapen ingjir atum, jasemet Bible along ilitum aphan kepudam, concretely itum aphan kepudam labangso non pillar ke kopilo ma pulo tangte, lake pirthe alam maya. Pini itum aphan pirthe alam maya pen, pirthe akhidat pen, pirthe kaprek kaprek akam pen, pirthe atangka poisa pen, nangliphan, nangli Khristo achethe along, kekroitang achethe along ilitum aphan lahai alam pensi ilitum aphan nangpamusoipo. Itum aphan, itum akekroi kepabobdetji aphansi penang kam klempo. Halahai ke kemesen kechingjok meme asok along non pillar dokok lote labangso asok mesen achethe pen arjap thekthelo. Thik lasonsi karjong achethe along ilitum mesen pen karjapji kebor-i-unbom ahut sitame lahai alam maya pen ilitum achethe pen panau. Pini penang mondoli along ilitum theklong. Aphrang ke girja dun mesen. Labangso monit ke lun ta thekpik, Arnam alam ta jumepik, sita non ke girja dunde. Lason ke theklong pi apotlo. Di, penang lason do, non ke girja dunde. Non ke girja dun seletpik. Yo. Non ke tanong ke girja anat kali, girja anat, karjong anat kechingrum anat kali, bonsitame avi ve kechingrum anat abang si hala ke jasemet ahir kechipilo pu itum achethe along do ma ave. Korte lapen ingjir. Lodi, nangtum dak atur kimi amondoli along avedet tahai mene pusi chorupiklo. Sitame Khristo amondoli along ason do. Kopi apot ma pulo tangte lake karjong achethe anat amek jangkli. Amen. Ilo, karjong achethe anat amek jangkli. Nanglitum batai si thurpetji ma neli along. Batai si nanglitum thurpet tate, neli mek irelo. Nanglitum thurlote neli mesen pen. Mesen lake di line abang lo jo itum ithur apotlo. To. Chorolo, ya changlo nangtum manai tu. Ini tu den. Okay, malomso apor nangchipitha, nanglitum Arnam aphan kipi aning neliphan malomso pinon. Neli non minute 5 vet lang karjap. Lasi korte lapen ingjir atum, halabangso non pillar kopilo ma pulo tangte, non pillar ke pirthe alam maya lo, jitu nangli aphan kekroi achethe along karjapun ahut, nangliphan kekroi kepavedetji aphan, nangli akekroi ajakong kepavedetji aphan, kam keklemji aphan ke lahai alam ke itum aphan vangpo. Lasi Arnam aning kedokde ason an aphan si nunpilak pensi ilitum aphan pangbardetlo. Neli nangtum aphan isi briefly vanlo, briefly ma lahai pulo tangte lahenlo. Arnam aphan kapherere, pirthe akhi kelu, mek langno, sorsa morsa, di, kecho pajoi, kejun pajoi, kangri kangkrang, girja dunde, Arnam ardomde, Bible ingchapche, dan pipe, mondoli along cherap chetodunde, keja atum aphan man pipe, lahai kaprek kaprek. Lasi korte lapen ingjir atum, lahai alam pensi nangli lapen neli kekroi achethe along. Sok along jene ko non pilar achethe thilo pulote sok abang meme jatpo. Thik lason thotsi ilitum apun along ta vangji. Lasi korte lapen ingjir atum, ilitum jongsi sang pameme, ilitum jongsi kekroi na jongsi thirklong pen itum dodi pulo tangte, halahai chili pen ajok, halahai lam kehingno pen ajoksi ilitum akekroi ke bor-idet to don atum. Lasi jasemet Arnam itum aphan kipu kangtung ke lahenlo. Lasi kapeklang along ningje kethom, angdengso 16 along nangtum langdote, ladak chegongpo. Nangke sodak ta kali, di, ingsamhek ta kali, bonta sopoi pen apot neli ingho ning kevang asonsi neli nangliphan ching-ok lo jitu. Amen. Van alam kejum edam di, John aphan kapeklang alam do. Lake itum akekroi aphan. Kroi lote ilitum kroi pame nangpo. Jongsi ilitum kroi hoi ason pulote lake karjong achethe anat ne kejang lo lake Arnam aning dokde, lasi dak pangbar pusi pulo pilo. Neither cool nor hot pusi. Di, lukewarm pusi pu, mane sopoi pen apot. Pilo lason pulote Arnam aning dokde. Arnam aning dokde. Arnam aning dokde. Of course, Arnam itum aphan accept lo, bonsitame mo arnisi ke Arnam nangching-ok lo. Lasi korte lapen ingjir atum, dak itum aphan kipu ta lahenlo. Karjong achethe anat ilitum jongsi mekjang klip lo tangte, ilitum achethe along pirthe alam hai hai pensi ilitum akekroi kapavedetji aphan ke Saitan kam klemji. Lasi ladak lasonsi pulo, isi Pitor 5:8 along jongsi nanglitum langdam pulo tangte, ladak ke Saitan ke sangjoi alam ave. Dak ke Saitan ke pulo, dak ke amekjang doi. Saitan ke lak apot dak ke amekjang doi pu dum ave. Dak ke si pulo. Komantu ma itum aphan tengne hoi adu, Arnam aphan kekroi kere adu, halaso adu si alang ke itum aphan pilo nangkenepji aphansi, kai mata inghong ding puji puji, koson son lo, kangrong ahingho son. Lasi korte lapen ingjir atum, Saitan ke mekjang ne sang langkok. Atum kimi amondoli asor nanglitum dambom ma pu kechet aputi. Ne sang langkok kajimon nangdambom ma puti. Tanong ti ne bangsi kesang ko Saitan ke ne aphrang aphrang si doji. Dari Saitan kam. Lasi korte lapen ingjir atum karjong achethe anat jongsi ilitum mekjang klip lo tangte, Saitan ke itum aphan nang-etek. Lasi non ke lason apor lo, jate itum kekroi achethe along, karjong achethe along, itum karjap thip pen kedo, lapen mek prang dak pen kedo nangji apor lo. Kethom, sok tepli mate sok teme aphan si kepudamji lake. Sok tepli puke lake sok teme aphan. Sok tepli ke kopilo pulo tangte dak neli nanglitum along kevan ke lahenlo. Sok teme achili lake kopilo ma pulo tangte, sok teme achili ke lake pilo, Arnam alam. Lasi korte lapen ingjir atum, sok teme achili puke lake Arnam alam. Arnam alam nangji nangli lapen neli ning arlo kai amatsi dover le pute, itum along ke nun pilar achili kechingjokji aphan ke athai matsi avedet. Kali puta edi. Kopi athema pulote, dak ke Arnam alam nangji itum along dolo. Arnam alam si itum ke chu pamelo. Arnam ahukum angbong si itum ke kroi pamelo. Itum ke haidukdelo. Itum ke avi venat matha thelo pulo tangte, dak kehingno achili nangchingjokji aphan ke adim longle. Lasi korte lapen ingjir atum, Jakob along ningpi 4 angdengso 12 along nangtum langdam pulo tangte piji pulo. Arnam alam ke rangso hini anokjir. Rangso hini anokjir jongsi nangli ning arlo chesak pamelo pulo tangte, lake pilo, ilitum aphan ke kaprek chili langno angkur kevangji aphan ke adim avelo. Kopi athema pulote, karjong Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi achili angkur si itum aning along chesakdetlo pulo tangte, konatsi itum kaprek kevang. Lasi korte lapen ingjir atum, sok tepli pudam, Bible along pudam ke Arnam alam aphan. Lasi 2 Korin 10:3 pisi pulo. Arnam alamjir ke kachini alam aphan kekrang an ne kachepathe ason an nelitum pavirlo. Pi pen, Arnam alam pen. Amen. Arnam alam pen, Arnam alam pen, kehingno ason an ke netum pilo, pavirlo pusi pulo ladak, Paul itum aphan kethan ke lahenlo. Lasi korte lapen ingjir atum, sok tepli ke lason ahormu lo. Jate ilitum aning along, Arnam itum aphan kethan alangli hukum, lapen alangli lam, halahai henlo. Lasi don atum, Arnam alam nangji ilitum aning along dolo pulo tangte, ilitum karjong chethe nat mejang kedetpo, non pila ra chili ta itum along nangri un-edetpo, anke itum kekroi chethe nat ke mephrang ra chedopo. Phli ke lahenlo hidi. Korte lapen ingjir atum, halabangso hidi kopilo, jitu Soitan ta dak teng aisi, kehingno achili kirikji aning hang, lapen Arnam jok sitame, dak doksi, keme achili kirikji aphan aning hang. Halabangso hidi konatlo, halabangso alongle konatlo pulote, nangli lapen neli ning. Korte lapen ingjir atum, Arnam labangso alongle aphan pen apotsi, alangli monit arje cheparjansi, alangli methang inghoi chi-usi, pirthe vangsi la-an keduk kesung konanglo pi apot ma, nangli lapen neliphan kachinghon pen apot. Virdet na, latum hingnodet na, latum merang along lerok na, pu pen apotsi, alangli itum aphan la-an kachinghon. Lasi labangso aning aphan Arnam kachinghon. Lasi korte lapen ingjir atum, labangso girja hem aphan kali. Ta alangli mondoli aphan, alangli mondoli ke pilo, nangli lapen neli. Lasi ladak Bible alam pen asonsi pulo. Di, lake, kopilo ma pulo tangte, labangso hidi ke, labangso hidi ke, lake nangli lapen neli ning lo, labangso hidi along, nangli lapen neli ning along jongsi, ilitum karjong achethe along jongsi, itum mejang klip pulo tangte. Karjong achethe na jongsi ilitum mejang klip pulo tangte, labangso hidi along ke, pilo, anu kaprek si cherai po. Di, labangso hidi along, labangso hidi along ke pilo. Dak ke Arnam kematha ke, chili keme kirikji aphan si Arnam bor-ilo, don sitame pilo, aju amat vangsi. Komatlo ke ba? Hala anu kedo ba. Kali betul di. Komatlo ke ba? Hala tangka poisa kedo ba. Komatlo ke ba? Arje kelang ne ba. Isomar atum lo di. Lasi korte lapen ingjir atum, Arnam itum aphan kipi, labangso aning, labangso alongle, alangliphan le ilitum birti pilonang, karjong achethe along mejang klip kari da. Karjong achethe along mephrang dak pen apot, kemesen achili le papari lonang pusi. Hastro kota Arnam ahirjume, abangphutin along, kedo ver nang. Amen.